Cunnastá go bh cóirde is ní sé OMP agus siúd é leabhar-mheas agus an leabhar bheith á bhascaing inniu ná bond dessiné i Francais ar bheith Opération Copperhead agus banan sé seo leis an dara go damda agus le sasanna do réir ach tá sé Francais agus cheannaí sé in Angoulême sa Bhrainc atá aici le Bordeaux agus sin é príomh chathair na bande dessiné na Cartún na Úrscéal de grafacha sin gur bhas náin do Úrscéal duine a haring na pictóí nó scríbn scéalta ggóir Asterix agus Obelix. Ach an cean óra seo banan sé le cuasaí cúgaíochta, cuasaí grá, cuasaí spíoireachta agus lehéad a dara cúga damda agus Field Marshal Montgomery is dóilm gur hastig wethú duine a ghlachach a ról siúd le bob a bhula ar natsathe ar spíoirí natsíocha agus ag gnám cinna tá scanan a dhéanamh ag duine ar bhanam David Niven agus tá charachtar ferhór na garachtar sílim gur bhhandóh ar éire de Churchill, Montgomery, David Niven, Peter Ustinov, Astor, David Niven, Astor freisin so agus beidir gur hiidir ar birth freisin ach bhí sé brathaineamh mar scéal, bhí sa casa an, bhí plota Leabhar-mheas das nasta agus lehéad. Tá mé géirí mo chud Francais ausú mar sin bhartaí sé seo léamh. Níos dócha tá sé bhád ar níos fusa rud a hiiscin ar tá glóir pictúirí rud atá na cheireh go agus tá sé spríú, tá sé grammar roiint immer is focail breidir gur bhreas ná higus a gceart ar fadaí agus bhí focail an sios an siúd ná higus ach don chud is mó higus é agus bhána sultas agus léing rud ag an eile le. Tá sé spéisiúil tá caiin siad leis na béid na band dessiné mar an níú chalín siad am siad orthaí so tá réimse an lehan go deá de scéalta agus tá roiinte go léite gom na tamlín agus go ceanna le ceanna go agus beidir léime iad amach an seo. Sin é leabhar-mheas na seachtainna seo, slán tamlín na chuirde.